Pathen lunggel hi jong ding ni tunin, alungkah a phat khat nei pe hin kipah jiuvin, avel in nangma nangma kipe ve. Tuni kho hi, hitia hi, pat pat le nikho kha ahilou le, damsel cha kimang thei dam, kimang mo tham ti chu insung mite ho in ana kigel lai tah in, Pathen phatna jal in, hitabang phat hi hung thei tah jeh in, avel in Pathen kathangvah kit in. Papan, maicham suna, phat hung tin, ichil la pi ding u, sung upa hin, tun ma jong, phat hung tin la pi ding, kahe. Kagel le kei pen tah in, kilom mo na sa mai. Insung maicham hi, adih tah kisei a hi ipa, ipa mo, nei ko ha ma chu. Kei chapang cha kei, kapa u tah mo, kanao, mo chunga insung ka le ngai hi. Insung vaihom, ma ti ma ti ma. Mopohna nei, kei nei, mopohna, keima in, insung maicham kan sem, mo mai in. Kanaonu hi, masang in jong hesoh kei in. Vangsetna, kanao chunga, vangsetna na tuin, te hin, sopi, nao, pi le pu tamtah hin keiho insung hin. Kuna soh kei in. Jeh hin tuni phat na hin, amani a kona, cha le nao, Pathen in, chapa, tampi ahin pe hon a. Tuni a lhunna, amajante, insunga jong simthei umtah le, kimetpi umtah, minu lolhing tah, nui jing theina ding, vang le ham, achan theina ding, tia hi, tuni phat na keima hin, sahui chuteng le, maicham, maicham, maicham. Kipa umin, Kipa in, tunia nei ti mu, tunia maicham, simpina, nei tu kilhonin, tuin, aban, vahchoi na sakna, nungah, thina, vahchoi na khat, vahchoi na khat ngai utin. Phat hoi Musa Pathen chu thangvah in um hen lang. Tusun phat ka la sah chu hile, Nachunnu Naobuh song kila chu kan sah ding ahi. Nga ngai chi chunga kipa thu isei uvin, Pathen in ama jong phatthei boh in tin. Tuin, tunia dinga thupi pen phat sung pi ding hitan, chu maicham ma dinga lamkai tu, Kimtheng pa phat ahin, ama in, Pathen phatthei boh chang puma, phat mun ahung kilah ta dingin ama jong, Pathen, ama jong kahin kou ta ahi. Kin theng nai lou in hung na chomcha khat ga mang in kati. Lai khu hin, Vasangpu khu a hin, Pathen phatthei boh chan jal in, lo kinei chom pe jing in, kinei chan hin. Aban in jong gale chu lo hi ban in jong phatthei boh chan na khan in, Bible sima, keiho houbung a Bible ka sima, training phatah a. Keiho in pastor course khat kanei uvin, pastor chu training, hiche course jao lou a chu pastor na atoh thei lou. Local a hijongle atoh thei lou. Local a chu vaipohna chairman tia kakoi uva pastor khat chu training cha hitei ding ahi. Hia chu hiche ho lah a chu tutu hin khangdong chacha pastor thum kaum uvin training phatah a chai. Kei chu kahile Gambih a, Gambih pastor kahi tan, chulai Kangpokpi parish a dinga. Hiche sunga, khosunga pastor thum kaum nau hi, tuni kei hi kave ve ahile, Ngaichong hi, Julie Ngaichong hi, keiho hin, amidang ho hi kasan pouve tina ahipoi, ahivang ama hi nungah khangdong a jinei hina bana jong, kachate ho, kanaote ho jong tuition ala a, school a oja toh akop peh kit le, ahung potdoh ahile thomhaona lentah akinei in chule, ajinei masanga jong thei toh soh a, hou le beh a natoh a kimangcha, Sunday class ho a jong ana kimangcha ahi. Hichun dih jong aumin, ngai jong aumin, alangkhat a lungmon jong aum kit in, hichun keihon jong pastor thum ho hin, ka itnau le ka ngailutnau vetsahna in, alhunna a, avaikona a, Amazon te langa jong ham le vang achanna dinga, aneina dimset, chuteng le phatsahna, deisahna dimset toh vetsahna in keihon jong, eineipu toh amani hi thilpeh kaga nei nom in keiho thum in. Hichun amani khat ni lai ni la hin doh peh in tin kaloi te ni hin choidoh in tin. Numei Ngaichong hi Julie hi pul ve khat ta. Kap sa da toh kin kap ta ve tin amani hin ven tin. Saipi khu khat, eineipu in ama tai ni kisim in tin. Lim khat ga kikap khom in kati, na dam thei lhon na ding, na vang na, na chan lhon ding ga kisim mai mai lou jong le. Na ga kilim mai mai jong. Keiho thum in Pathen lhacha hina, mi mo ta jong le veng, na phatthei uva ham le vang, lungsetna na chan na ding deisahna kahin bolpeh uve. Koima na neh na sumil thei lou hiche ko. Neh na chu kisukhen chu, kikhohsah. Hiche tabang a chu tunia pat a ama hi, ama jal a nang le kei kilui tui tan, kilui jop hitan tia, toukhom uva sathip sadu aneh nau pa chu, kingailutna le akinopto nau, kidetna, hetpi tua na pansah chu. Hiche chu na thum kisah u ahi. Hia chu kingailutna pa chu ana kalpong jing jing. Lui jop ding tina ahi. Hiche chu custom dungjui a hung kipat dan chu themcha khat ngailut thudol ahi. Man le mol a hao ding dina ahipoi ti chu kaga sei nom in. Abanin hiche Bible chang tuna hi kitahsa umin Joshua bung 1 chang 3. Hiche hi tunia Julie Ngaichong akiken dinga tilkhouna kam khat kani sei bou. Hiche masanga chun, man hi hoiya hung kipat ham tua chu custom tua khankho chu a kasei ahi. Tuin Bible a jong man le mol hi aum e. Ti hi chomcha khat kaga sei chet nom ahi. Man le mol iti teng le hin, keiho hin, thil banga idei dei a ikibol dan u aum e. Bible a jong chu man ana um ahitai. Hin simdoh ing katin, chang ni Bible hi mun ni hin sim ing katin. Genesis bung 34 na a kon man khat hi ana kimu e. Ahung kipatna hi dan ahi chu. Bung 34 chang 8 na a kon. Chang 8, chang 9, chang 10 na. Ijat chet ding hin simdoh ahi. Chuin Hamor in amaho chu akihoupin ajah uva, Kachapa Shechem in nachanu alungin alhangai behseh in, lungset tah in aji dingin neipe tauvin, atin numei khat aga thum in ahi. Chule keiho toh kijonto hiu tin, nachanuteu keiho neipeh un lang, chule keiho chanute jong nanghon kilah uvin, ati ahi. Abana chang 12 na khu, numei man le thilpeh ding cheng chu nadei chan un neituhpeh tauvin, keiman nasei chan pe tange, ahin nungah nu chu ji dingin neipe teitei uvin. Hiche nungah nu hi, hiche dingin nei pe teitei uvin man le mol chu itobang hijongle, eibolpeh chan u chu, kapeh jing diu, kabol jing diu ahi. Ipi jeh ham itile, sum le pai man le mol a sana dangka chu ase, athupi a ase ahipon, achanu chu adei behseh jeh a chu, Dinah chu, hiche Dinah chu adei behseh jeh a chun, akichan theina dinga chun, ipi nasei jongle kabol diu ahi, amavang, nachanu chu Dinah chu neipeh teitei diu ahi. Hiche channa dinga chu ipi sei jongle chu kabol diu ahi, ti kiphalna. Tulai pao le pute angsunga aga nei dan ahi. Mou kiti hi, mou a um ding ahi kati. Eiho na eimite hin, guarantee thil isem thei u ahi, aboi a boi kha. Mou jong hi iti chan a khu mou isah jing hon kahe poi. Tunia hi ngaichom, tukum a hung jing a chu mounu, mounu nana ti diu ahi. Tua hi toh le mounu nati lou mai thei u ti khosung mi na. Adon nate ho. Ngaichom te nati diu vem ahilou le, inneipi nati diu vem, ipi nati diu vem kahe poi. Mounu hi abang tam talou mai thei. Iti a pat a iti chan ding a khu mounu hung hi ji a, iti a pat a iti chan ding a khu, amou hi na hung bei ji ham ko het ji lou ahi ta. Amavangin ahung kichehna khat um khu ipi ham itile, mi khat hi ahung ki senior sah teng le bou bolkhel anei. Ahung kithepsah, ahung kihetsah teng le bou bolkhel anei. Gari tol kichuh lai ho kisukha ngai lou hi, akithepsah ho bou kisukha ahi. Athem ta ahin ti phat teng le bou, tosi ato ji bou. Hichun thei dei dan le mou chu teh jongle mou a pan ding ahi kati ahi. Ajeh chu ipi ham itile, kum khat jou teng le, alhun teng le mou ahi, mou kahi ti khu anunga kigel gel in um ahi. Kum khat ahung che diu a pat a mou a kigel lou a, innei a hung kigel a pat a khu mi jouse moisena nei nei. Chua pat a khu boina hung kipan nom e kati. Teh jongle kei hi mou kahi, mou kahi ti khu anunga hung um jeng nang le, jabolna khat um ding chu. Amou thah teng alhun ni, ajingkah pat a insung mi toh kikhen tu jeng umlou mai thei. Min itia hung set jongle, ipi ti nei ta lungthim a gel. Mou thah kihi a chu kisei da hi. Mou khat a kihin chu kibol le hoi ponte. Chu khu lunga um ahin mou thah lai le, chulai sunga khu pat a pha hi. Hichun phat seh le chu lungput khu nei hen katina ahi. Mou in kigel gel jing la. Alhunna te lang a chun, chu kisei le ngainom pouvinte. Kei mi mou kahi ti khu sumil da le kati ahi. Chuteng le alhunna ten jong, ama hi mou ahi ti khu sumil da leu kati ahi. Ajeh chu ipi ham itile, mou ahi chu ahetpi laiseuva alungset diu ahi. Ajeh chu min anu apa ngaitah in, sum kho ve ngaitah in dalha ikoma hung chu alungset set jing diu ahi. Amou thah lai a chu ipi ham khat bolkhel a chakon khat akehsah jongle angaidam diu ahi. Mou a asim lou a pat a chu chakon la kehsah na tiu ham, amit a ahoi lou, amu nom lou diu ahi tai adon tiu. Hichun mou le mou umchan hi, asang hon jong mou in gel hen lang lungset set jing hen lang, agalhun ho jong mou in kigel gel jing leu kitona um inte kati. Hichun hiche hi khatna kasei nom ahi. Hiche Joshua hi Pathen in Mose alhahsam phat na, athi phat na hi, athah a Joshua akou chu. Kami Mose la, kamanchah Mose la, athi tan, tuin Joshua nangin, mite nang chondan, nundan, khandan, kei jong tunia chulai kin thempu ting katin, tolin bou na kili bou ting katin, ahilou lou bolsah le van, nahinau kakitoh lou ve ahi bou. Hichun igalhun te hon, eimi hina ahin khel diu jong hi bit angai ahi. Hia chu kikhel tona ahi. Mi abang khat chun alhunna te chu kikhel ding, chu kikhel, chu kikhel ding, ama chu khel lou ding. Ama mi hina chu hi jeng ding. Kei kalunghan le kapha e ati ding, athupi chu chu hi ding. Abol, abol, abol jeng ding. Hin kasei chu eihon, kalunghan le kapha e, kalunghan le kapha e. Koima lunghan a mithai hom hom in. Ilunghan le kipha lou mo e. Alunghan se le chini bom noi hom hom in koima ti um lou. Hichun ama mi hina pa a, insung lhunna alen jo khat ana pui gut gut jing jing a ahi. Kitat boi ding mo hi ve. Hichun Pathen in aumpi mi, nalhonpi jing mi ahile chun, Pathen toh umkhom jing kiti chu phat seh le kineosah ding tina ahi chu. Pathen alenpi ahile ama sanga kineo jo ahi. Kineosah ding, kinemsah ding, hiche chu inei laisea Pathen in akilhonpi mi ti hi ahi. Pathen in aumpi mi, alhonpi mite ho chu akiletsah ngai pouvin, ahamhoi tho ngai pouvin ahi. Koi hijongle akiletsah tapou chu Pathen toh kilhonkhom lou ahi ve. Hichun Pathen in akilhonpi le kineosah ding, hichun tunin jong, tunin jong, hichun in jong. Pathen in alhonpi hi, nakihet jing ahile kineosah tah nalhun a, na natoh teng ahile kineosahna chu litna ahi. Innei kou lungthim jong tuh in atin, natu naten jong tuh in atin. Vang le ham tampi kineosah jal a jong. Phatthei boh ichan nau ni bou ma ahi. Khatna hi seingai jeh a mihem phatthei kichang u hi. Anina kijabol jeh a kichang ahi. Adang a hin phatthei nei kihol jong leu hen, umlou ahi uve. Mi lunglhaina ichan le phatthei ichan hi, akhatna a kineosah, anina a seingai jeh ahi uve, kijabol jeh ahi uve. Ipute ijabol a ahile pute phatthei boh kichang ahi. Pute chotsotte phatthei boh chang ngailou ahi. Mi sei ngai a, mi nasei sei a, inun ahile chikhun sei ngai val jing e tia, mi lungset kichang a, mi jouse ahung lunglhai kit le Pathen phatthei boh chu kichang ahi uve. Pathen phatthei boh thum itin, jingkah lha hung kot hong itin, tao itin, mitlhi long a tao, nilhum tao khovah jong le. Mi lunglhaina ichan uva, ihung doh teng le, a-en jeng a i um a, adih lou uva i um le, ilanga itao le phatthei kichang deh deh lou ahi. Hia chun mi jouse lunglhaina le seingai tah le jabol tah a i umna pa hi, mi alunglhai teng le Pathen phatthei boh ichan ahi uve. Hichun tuni a hin, Pathen in na umpi, hangin lang hangin, milui ho, nalhunna, nanu napa, natepi ho, hung thalhasam intin, nangin, nalhunna te ho jouse, guijam, abahjam jouse, insung nahin kai ding, nahin mapui lhon ding ahi. Hichun Pathen in nalhonpi, nakihai nilai, nakai jou lhon lou ding ahi, nanupa lhon a. Hichun Pathen in nalhonpi jing hen lang, hatna le hansanna, kichat louna, insung gal jona, gal jouse lah a hahsa pen insung gal ahi uve. Meitei gal ho jong imacha ahi, insung gal sat kiti hi ahahsa pen ahi. Hichu thakhat nei uve. Hichu insunga boina um ding mong ahi. Eima tahsa chunga ideilou tah in hung lhung mai thei ahi. Hiche boina chunga chu nahin jat thei uva, nahin dou thei uva, nupa kilungtoh a nahung kihou thei uva, insung mi kilungtoh a, hiti kati, eilhonpiu Pathen ahi ti nahetdoh thei uva, nahung kihou teng uva le boina chunga chu nahung kilahdoh ding ahi uve, nathi den lou ding ahi. Kahung houlim sot thim tan, hichan a chun ngai in katin. Tu hin amani nupa hi vang le ham thupina hin nei in katin. Hichea chun mi kimkhat hin kin ni teng le mipi taokhom teitei ding atin, tuna hi kachanga Pathen henga vang thumna kahin nei ding ahi. Ajeh chu ipi ham itile, themcha khat alhang alhang adang agam aum in. Mi abang khat chun maicham ato ding, ama mipi thempu lele tao jong tai kit talou, ama jong atao lou le. Water hi amani chunga chapna kahin nei ding ahi. Hiche holy water hi Lengte nina bung 10 bung 1 na kisun in, hiche tui theng hi Israel te ho, mipi te ho, atui nehnau hahsat jeh hamin, atui neh u theng lou jeh in, alha lhing lou a peng, apeng sun, athi, a-elbai, tampi ahung tauvin. Hiche phat na chun Elisha aga kouvin, Elisha ahungin, mipi ho jah chun lheng khat na chi hin choi uvin lang tui thol, tui bom khat na hin choi uvin ati. Hiche tui bom ahin choi phat na chun tui lah a chun chi chu alha in, atui nehna ho, tuina jouse le khomol jouse, hiche tui chu aga chap in ahile. Hiche nikho a pat na chun alha lhing lou a peng aum tapouvin, mitcho aum tapouvin, elbai aum tapouvin ahi. Hiche tui theng hi, hiche tobanga chu thempu Pathen thao nusate hon, chi toh tui mangcha asem u, hiche tui hi tunia pat na, amani chunga hahsatna um talou dinga, ahilouva le cha le nao lampi hita hen lang, inchen khosah semnau lampi hita jongle, phatthei vang le ham achan dinga hiche tui theng jong hi, amani chunga chapna hena kahin nei ding ahi. Mipi jousen namit sing uvin lang, kiginpina nei uvin, nangni jong Pathen jana dilsu lhon in lang, taona man lhon ding ahi. Mipi ho jousen amani chunga hi aphongdoh a taona kahin nei masang in, ilunggel u phat kichan chomcha khat gagel u hinte. Isopi teni ding uva hi ipi ingaichat uvem? Isopi teni dinga adehset a tunia chanu Julie Ngaichong alhunna a, insung gal ahin, mopohna ahin, sum le pai ahin, chanu chapa ahin, thina themna vaihomna ahin, iphatsah le ideisah ho jouse gel u hiutin, ilungthim gimtah in Pathen koma ama dinga hi, tute keima phongdoh pang kate. Ka Pa ngaitah ka Pathen, tunia hin mihem hina in kachonphat nauva kamu ding u thil hile, tuni tobang hi kamu kha lou ding u, katahsa u jing jong um lou ding, kagu kachang ho jong leivui kisoh ding ahitai. Ahinla He Pa, tunia hin kaphatnau imacha umlou nungin jong, nangailutna le nalungsetna jal bep seuvin, tunia hin nangma kona vang le ham kachanna ding u le, nangma jal a kiloimatna, kilatoh a, kingailu a, khankho nunkho semkhom thei dinga neikoi nau jal in, namin loupi kathangvah in ahi. Loupi pen ka Pathen, nang le ka Pathen kasim uvin, mi tamtah kitilkhouna thei jong, mi masate ho kamu uvin ahi. Hiche ho tobang a chun tunia in kasopinu Julie Ngaichong ahi, Ngaineipu in Hepa, nangma. Mihem khat chu anu apa dalha jeh a be dinga ni hitalou a khat hi dinga nasesa ahi. Hijeh chun ka Pathen atahsa kiladoh a kisem ahi jeh chun khat hi ding ahi nati ahi. Tunia in hiche tahsa chu abe na ngai a be ahitah jeh in namin loupi kathangvah in ahi. Ka Pathen abe na ngai a be tahsa hin tunia hin mihem hinan kisolna tampi nei inte. Mihem hinan lunglhahdeina tampi nei inte. Hahsatna jong tampi nei inte. Hijongle tunin kachanu, kasopinu Hepa nangman alhahsamna amitmona ho jouse a nangman nalhonpi jinge ti kahe. Tunia hiche khanglui laiya Pathen, mi hahsatna nakhoto them le mitcho elbai te ho jouse lam najotsah Pathen chu tunin Pathen nahi jing nalaijin. Hijeh chun tunin kasopinu jong hi, Julie Ngaichong alhun alhana, cha le nao a hamphatna napeh a, sil le chen inchen khosahna hamphatna napeh a, chihna ngaichatna chihna napeh dingin jong kataopi nahi. Ka Pathen keima imacha umpoi, keima nasumkona pang bou kahi kipa. Hijeh chun mi masate ho jong nangman namangcha in, nathupeh jal in nangma mina phatthei tamtah um chu mite ho ahom jal uvin ahi. Hiche tobang chun tunia naphatsah jal in, nangma kona vang le hang nachan na dinga, nalacha halou chonse keiman kasopinu le inneipu chunga khut ngam a, nangma angsunga vang le hang kathumpeh na. Itia ngei jong so ngailou Pathen in tuni chana phatthei naboh jinga, nangma akingailutna lhon nakhansah napunsah jing ding ngaicha in tuni ham le vang jouse amani chunga lhung dingin kataopi nahi. Chule kabonchauva hung koma ngailu sopite ho jouse, lam chom choma kasopinu a dinga kangaichat kagelkhoh jal uva, ganthisan thalhenga kadohna maicham thilto sum le pai kahin puidoh ho hi, thempu a dinga hi, Hepa natohna dinga khanglui a pat a kana mu jing u, sahoite ho jouse jong Hepa nangman phatthei naboh a, amani kingailutna le kasopinu vaikonna a, buldetna le pachanna, lolhinna, mai-anna anei jinga, nikhat teng le hiche tunia aumna mun uva hi, atu achate toh jouse kikai jing chunga hiche pute na ahung lut theina dingin, vang le ham kathumpeh na jouse maicham te ho, nakhut thenga neilhandoh peh, neisanpeh ding vaicha, eihuhna Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng in kathum in ahi. Ipi a toh hin te dinga, kei ngansi u hin, hichun vang le ham, amani channa dinga, kimthengna, itohnau, ichan chu hintin, mi in tilkhouna thu ite jongle, seikhel bolkhel jong kinei maithei ahi, aum kha jongle, Pakai min in kingaidam u hitin, ibol thei sun u, isopinu a dinga, Pathen a kon vang le ham achan thei dinga, ithumpeh nau chan chu tante hi pa e. Kipa umin, Pathen lungsetna kamun, tua, hiche laiya, kanei nau chu, minu khat hina hiche laiya, sa, minu sin a, ama, anu, ajo, ama, sa, khat, ama, ineo khat kanei, hiche chu, yo, hung ben, amasa, sorry, amasa, yep, yep. Tia ho. Alo ham ko ha, ham ko ha. Na, desa. Kal nasatah inei. Hinna kal a jong kikhop thei lou lai kum ni na che ta hi jong le, Pathen lungsetna jal in tukum sung a hin vangphat ni cheh, Pathen lungsetna kichang in, tute ho jong insunga boina, thina, manna um le hel a, in kichen, in kichen uva pat in, tuchan pha a Pathen in apui jal in, amaho jal in Pathen kathangvah. Tuni nikho a, jet le vei a, hung kalson so mai te ho. Keiho ngai, kachanu ngai. Nahung kalson so kei, nasung te, nakipa in, Pathen kathangvah ahi. Naban jong, sung chu itile, kasem ngai in, inte hoi kasu in ti. Ti sese bou nati hi. Numei mi tamtah. Alung anom mo ni le, amajon le, anung lang, asatu lang. Hiti ho hi. Gen na gen lou le. In lang dong nang in na gel ding ama hi. Namai. Nanungsang jong. Agel ding a chu. Na u na nao in agel ding. Nahung ding jong le. Nakeh tah nahung ding, ahilou le nadih tah nahung ding. Nachang himhim a, insung a nahung le le ti, kaba. Kei jong te tampi um nan ti hi um. Kadam hin, kagel, kasei, kasei thei. Themcha khat kasei na ang chu kasei thei, kasei ngai ding ahi ti, keima phat chan. Mihem hi ipi kisei vangin. Ahin, amajon te langa hin ko, tu ta hin manga. Boina la nam khat um jong le. Pang keng keng a hinkho hin mang nung vang chu. Pathen in hamphatna pen pen, insung mite angailut ti. Le, hiche chun, kanao, tumasangin insunga vangsetna beitah ina toh. Ahin te so na sei uva le, salam pai, sa masa pen, salam pai kiti, khonung teng le, insung vangphatna ahi ti jong chu, te so, ei sei ti. Hiche vangset ina toh pau hi, tu khonung teng le, tu ban teng le, vangphat itohna jong ni Pathen phatna eiboh diu ahi ti hi, kasei. Na jotna ji hi, na hinkho lungkei a dinga, na kolsah jing ding ti ka vaihah. Chuti hen na le, Pathen na phung boh intin, cha le nao phattheina boh intin, insung langa jong le, na hon phattheina boh intin, na u te, na sopi te, na nu na pa te ho jouse jong kipah intin, na thumna te jong kipah intin, malsomna kidang tah na chan hi kasei. Kisei ahi. Nang pa hi na ka mu hi nang kei jong kasei ka thim pon kasei a tuang ta ka bang. Hijongle ka naonu ka ngai behseh jeh chun na vaipuna in lolhing tah in pangin kile louvin Pathen malsomna hi dong to pe in ka sei nom. Hichana chu nang mi na a. Seithei, seiba, seilhunna lama le, kai mo kingai ka mu tin, keima phat chan chu hin tin. Chule, ka sopi ho, ka nu ahi, ka loi ho, ka ji ho ahi. Ka loi ka ti le, ka in sei sei. Ka loi nu ahi, ka nu ahi, ka sopi ho jouse. Thilpeh jong neocha cha nei nom louvin, kei phat chungin, amaho in pe thei thei. Keiho phat chungin tin. Kichai uvin lang, thilpeh dinga kibol ka sopite ho. Keiho phat na, hichan thum kin contact ma, phat jouse kan. Nu le pa te ho. Ngailutna jal a, kin ka ko mo jouse, kin ka ko mo. Ngailutna jal a tunia hi, hung kipak khom man jing. No jouse chunga. Ka kipana sangtah kahin ti masapen in ahi. Kei ka len helou mai kei len, Ngaichong dinga hi, apenpi, pasal la na mi, tiang kahi. Helou na mai kei, kei ko chu la het hi, helou na mai kei. Ka pa te ho, chuting le, ka pa len hi, ka pa neo hi. Ka u hi, ka upa hi, ka u so kei ta. Kei jong chu lam kana ka hung da thei ho kai vang, na dinga, kin jong ahilou le, i ching sunga dinga, pa ta hi ti la, so so chu, ai, na chi, ti be se ya, so lo. Ni ti ho chu, ya le, chu to ti ha ka ye, ni mai ti hi. Kina bu jawa, hung nel ni, ti ma le, tu nom be lo hai. Houlim chomcha cha hi banga in chai pai pa ka them e. Houlim nin sei sei in ti ho ko. Athem a ti piang lai sa iti sei nei jong ati la hoi. Kei jong kan sei sao lou ding hen. Kei ka ga sei nom pen chu ka u te ho ka pa te ho. Ada, dang dang thil dang ka sei tau hen. Kati khat, ka nao nu he khat, khat lou ding ho kei ka he. Ahin, kei ngaina chu, ka u nan sei tai, keini kichen ngaina he ma he, kum hung se na ji ni ti he. Kichen ong la ma chu, ma chi ka ma. Kati dan chu na. Mai lo si chu ma he, he ki ya ka su ni. Ya he, kei sa ni mo ka su ni, ko na ka ni. Ahi, ya khat ka sei chu. Kei, ama hung ji nei ahi kin. Ka naote hi, numei sa pat ji nei, kei chunga nung ji nei, aji nei ho hi, i kiam. Ka ngai poi, ka ngai poi ka ti nai. Pu na yo ki hello ham ki ham na ki mo sa an kiam wa ka he. Ka nao ngai sa hi, insunga hi um sot ahi. Um sot ding chu ya hi, ka hausa tu ka leu le sunga hi da. Ai da di, yo insunga hi, ka loi ni yo ka sei sei nai ko nao langa ha bu. Ngaichong to ka nu, amani cha da. Kya na ho jouse le ka na mun lang. Ipi lampi jong amani, amo ko ya ka ya bola, keini bola, ma ka ti to han. Kya ka lam lam ai, ka ti hok tu. Hiche hi, ahung ji nei chu, ha sa mo mo le keini. Ka mi ji bu su di. Ka pu yang di se. Kan ji. Ka pu ni, yes kan ji no. A ka mi ji ka su sa lo. Khat na chu ka lung hel hel hi ngai chu, iti ham ka lung ka ngai. Dong manu da kan ji. Ka lung chu hel hel hi, hel hel hi. Ama ha te chu lung ji. Kan ji ko ji. Ngai to ji ni chu. Ji chu om so na le ka sin mo se se. Ai wa tu kom sa de de wa lung pai pai ko le. So ya. Yo ko sa ni. Hung pai pai u ham, ya, kana gel ni, ka nao ni. Tunia ka nao ni, konde pai ni khat ka. Ngam na ka ni sa. Ma ni, danger kana sa. Ai la. Kipa um ta en, lam khat a chu ya la, kipa um ai. Nei ki ai ma le kipa um ai na. Hel, ai i, u si. Ai ba, i ba le ne le bu si. Ni si. Ima jouse a khosung phan tou ding, ahile khosung phan na dinga chu, athei toh ma pan na pan. Nina hon khosung a ahi. Athumna a, chapang ho a ahi. Alina a, dan jeng a kila doh ahi, ahi lai in. Hiche chu nungah hon jong. Ama khelna dinga hi na kou tabang a, ama hi khosung a dinga achungnung pen ahi ti hi i gel u ngai e. Hiche chun ka ngailut nau ho hi thilpeh ding ahilou le memento ham khat beh peh ding ti hi ka gel in. Suttho ding le memento jong chu sem jou lai ding tam behseh ahi. Hichun ka gel in. Ngailutna hi athu a bou ka peh ding ahi. Memento chu kan peh ding ahi, ahivang athil umlou ding ahi. Athu chu bou kan peh ding ahi ti jong ka ga sei. Hijeh chun, nungah gollhang ho jong memento khat ka peh nom jong chu athil umlou ding, athu a ka kamchang a bou kan peh ding ahi ti hi ka ga sei nom ahi chu. Hoitah in ana ngai un. I lungthim a thil khat ka peh uva ahile, nikhat ni jou le se thei ahi, kum khat kum ni jou le se thei ahi, memento hen lang. Ahilou ponsil cha hen lang peh u, nikhat le mang ding. Ahivang tuni thuchang kan seidoh le, ka peh ding pa, na lungthim uva, na hinkho uva cheng ding thei, na chin ding thei ahi ti pa hi ka ga sei. Hiche, kan thilpeh ding chu, na lungthim jou a na kikoi ding, kan ti masa chu chang khat chang ni, ka ga suhdoh ahi, hon sei in simdoh ing kate. Hiche ka thilpeh loupi pen ahi tia na kisa e. Presented to Ngaichong. Vasangphung khosunga, na um sunga, lam jouse a, khosung hihen, houbung hihen lang chule, youth kiloikhomna ho jouse a, na hetna le, na phat, chule, na boltheina toh ma, panna na lahna ho, na ho hi, khosung min, ka damsung in, sumil pouvin. Hiche chun, keihon jong, imalam jouse a, khonung chan geiya, ka dinpi jing diu nahi. Hamjang phatnan, na jui jing tahen tin, kahin vaisah e. Hiche chu, ngailutna thucheng le, khonunga thil hung lhung jong ka vailhahna. Ka ngailutna na jui jing e. Ipi jong nei ngaichatna uva, khonung jong ka dinpi jing diu ahi ti chu. Tunia ka thilpeh loupi pen ahi. Chule, khosung khangthah ho dinga jong, memento neo khat ka peh nom, hoitah in na ngai leu chun phante. Vasangphung khangthah ho, nangho jong tunia Ngaichong in, khosung houbung sung chule, youth langa, apan lah banga, pan la jouse, na khoh nau, na boi nau, chule, na vaipon nauva, khosung in, tunia banga hi, pan kila ding ahin, pan kila ding, hinla, khosung le, houbung sunga, kidalse, ho vang, khosung mi jong, na kim, na donga, kahung kidalse diu ahi, ti pa khosung chu vang na kihe. Hicheng chu, memento ni, athil dia kan pe ahi, keima ho, hicheng kan pe. Pathen thu hin lang, tuin aban houlimna ngai kit hitin, akhatna dinga, hilai khosung khanglai ho, asingai. Chupong, tukum hi keiho pa dinga, hanho, jini kum ahi. Hanho sisi ka kilhah lou le tai tua he. Chun nga jong hin sei soh kei tauvin, tuni khai kineipeh nu hi, khanglai a dinga ti um tah, kimanchahna a ding le kihoikhomna a, kontho tah a, pangna ding khat ahi. Hia hi, khanglai chan khompi hon, a it soh kei u hin. Hia chu, Jangpu koma ga sei nom chu. Vaicha khena na chan ning kinel hi lang, ina ting le. Nga gu no ha, lu ha, lu ha, ang thei u hi. Samthao ko ten ni kinu phat lou le, na sam ta sin sin ta bo, chai mai ti. Jangpu ni be ka kihe, kan kihe kha sa bu hi. Iti le na jinei dam kati le ka jinei ting le, witness a na te le. Nia, witness a tu mala la, witness a ka hung di na hi. Chu chu hin tin, keiho jong, tunia, kineipeh nu hi, pa thilpeh, kin le, an kiching ding dinga, thil neo khat, ka pe nom u hi in. Ajineina a, hamphatna, vangphatna in ajui ding thei dinga, keiho sting le, khanglai chong khom phang jong, nang hin choi uvin lang. Personal a pe nom hi in sting le, seinom, sangnom nei lou le, phat nom tu, na lou thei in, keiho phat hi in tua hi. Tuin, tunia kineipeh ni, in chi tu, thilpeh neocha hi, in kisanpeh na chu, kipah um te. Chakong khat la, ibola chakong kan koi ham tia le. Cha ni hung ting le, ma sen sil le ding tia ka gel kho hin. Memento sim u te tia, memento ni jong kila ko. Phat ka hin nau hin tin, Jangpu jong, phatea, insung nu len tah len si hin ding ka kinel ding. Lang ding te ka pu jong ding, kin jang Jangpu he tu. Ding jong sa pu dan te le kinel. Sin tin, kihon. Insung len sin hon a, Pathen phattheiboh hu chang ding hung tam ti chu. Khanglai te ho in, ka hin vailhah na, tante, eiho phat na na chang. Khoya hi, kana het kha, hi, kihetpui nau ahi. Themchat ka sei nom hi. Lam loikhom hi akitam thim in, tuni hi, mun tina kin um jeh chun, ima ja akikhom khom thei pon jongle, hung tam tam. Hita chu hithei dan dan a, hung kidong khom a thil neo cha cha hin kigo hi. Tuni a, naote ni koma kaga vailhah nom, kidang kaga sei nom chu jong khat na chu, in chen sim ding chu ijakai chu, in thempu pa hin lam chu hijong in sei soh kei tauvin hiche lam chu hilouvin, maban a jong i kiloikhom nau hi, pon kho ta nan chu ham le ti tuni a sei na kaga nei hi. Cha le lamkah dang, dunga i kimuto jongle, ngai ding ta, tuni ngai ding ta, ngai ding ta, i kihou ji ding hi ti jong kaga sei doh hi, hijeh chu, kihetto khalou ihi jeh u chun, tuni hi kihetto nau ahi, nangni jong pon kho ta, hiche i kiloikhom nau hi, nahin kihou na i kimuto chan uva jong, ngailut lungset a kingailut ding ahi ti hi, chomcha tepna kaga nei hin tin, ima bol, ahoi jong kibol jou pon hijongle, thil neo cha cha, khan bol ding chi hi, kanu lam teni, neo hen lang, kahi jongle, kipah tah a, ni sang ti hi ti jong chu Pakai mina tepna kaga nei hin tin tuin, lam ho chun, i thilbul ho chun choi uvin lang, amani jong, ima hi jongle kipah tah a i sanpeh diu imani hi jong le khan te. Hung kihon u. Khat chu, nao sing ding hi. Khat chu nao von koina ding hi. Pathen in phatthei boh hen lang. Nao von jong chu dimset a na koi thei na ding Pathen in. Cha le nao phatthei boh hen chu kaga sei hin tin. Teni hi, kanu lam teni, kipana jal a, kan ki hung pu sing ta le, insung te, gona hung jing to, nahon jong nin geldoh uva, nu lam ho, hung pupi ji, insung te, chunga kipana jal a, thu neo cha la ko. Masapen in Pathen in hitabang phat noi le phat pha eipeh uva, tuni, maicham kimu nei thei a eikoi jeh in Pathen chu thangvah in hen lang. Tuni phat na, amasapen a Pathen chu thangvah in hen lang, abana, hiche kin loupi tah, kadam theina ding le kapha theina dinga maicham eihin gonpeh ka u teni, tengle insung mite cheng, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei in, tengle abana tuni a kin thempu a eipanpeh u Kou Mang jong, ama chunga kipa thu kahin sei in, tengle abana, hiche lai khosunga ahin, hung kikhom khom kasopi ka u kanao, kapi kapu, kanu kapa te ho jouse, kei ngailutna jal a nakin khoh tah uva jouse nahin dalhah uva, kadam theina ding le kaphat theina dinga maicham, kin ho ana hung jaopeh jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, tuni phat na ken sei ding tampi um jongle, phat jong agei sang tan, imacha hin sei sot da tang ting, keiman hiche lai khosunga hin kalhalel in, Jude te jong, kangailu in kalhalel lheh jengin jongle leiset hi nalai jeh chun, ei jong chi neilou thei hilou jeh chun, tun, mun chom cheh in jong leu hen, kingailu cheh uvin, kiumna mun cheh uvin Pathen min jong kigeldoh jing uvin, tahsa kimuto teng jongle kingailu tah in, kihouto jing ute ti hi kahin sei in tin, amaho, khanglai te ho, imacha lhahna ding jong kanei jou poi, hijongle, kei mina ana kichim diuvin decoration thil akoinau themkhat anoh phah tah jeh chun jumbo neo khat kahin chohpeh in, tengle houbung ho jong, lhahna neo khat cha jongle kahin peh nom in, amaho ahung kikhop khom tengle tui dap cha ana kikoina diuvin, bright neo khat kahin gonpeh in, imacha hihih jongle, kei mina, nahung kisanpeh diuvin tun houbung lamkai ho khat penpen hung uvin lang, hiche bright hi neocha jongle nahung sanpeh diuvin kahin ti uve. Abana khanglai te ho, chairman pa hung in lang hiche hi nahung sanpeh. Tengle abana, kanao neipi hi, aneo a pat a chun la sah jeh kana hil jengin kana dai jeng, kei gollhah ni kei ti ni jongle la nasah ding ahi tia kana dai dai ji ahi. Jongle gollhah chan kibol jou te hijongle tunia kakin nia, vahchoi la eisahpeh jeh in, ama chunga kipa thu kasei in, tengle Ngaiching chunga jong kipa thu kasei jin, Ngaiching chu asei ma bang ka u in ahin pe tan. Kanao Boisi hung in lang, nethei, nana nena dingin sum khen cheh kahin pe in. Ni mang khat kan la ni ta chu tan ti kipa. Ka houlim masangin, hitabang phat pha eipeh uva, leiset a ilian sung uva, gal le tol ahilouva ahile thina manna tam jongle tunia hitabanga kipana kin gon inei thei uva Pathen in i program kihou chai thei dinga damna eipeh jeh uvin amasa penpen in Pathen kathangvah in ahi. Jajang le Ngaichung hung kichen na pat a hin kahin vet na hile, kipa thu seilou ding chu kanom pon. Ajeh chu lai amani hung kichen na, kiphong a kahung a pat in Ngaichung pate, kanu pate, eibol dan le eilim dan, kipa thu kasei lou ahile themmo kachan ding ahi a chu, kipa thu kahin sei doh ahi. Eina lim dan le, eina lamto dan ho kavet na ahile, nom kasa mama jin, kakipah mama jin. Mi kon khat dang iche ahile, a in a jong kilhut ngam lou lou ahilou ahile, ichan gei khat a eikibol sang jong ana tam, kum jong akitoh jin. Ahin hiche ho chu hilouva ngailutna neitah a, eina lamto uva. Kahung che, kahung che ding hile, mi jouse kahin ven. Tuni chan geiya eingailut nau le eikhoto nau kamudoh jin. Kanupa teu ngaichang insung mite chunga amasapen pen in kipa thu kaphong in, kakipana kahin sei in ahi. Chule, tu kha in Pathen min in kingaidam utin, tuin insung tuchapa phat kape tauvin. Chan Jubilee maicham sathau pehna le maicham sempehna kin ahung kigon a kipat a Pathen phattheibohna chule Pathen panpina kichangin, phatjo, phat achan le lam chan geiya inpi jal uvin amasan Pathen kathangvah in ahi. Kei hin sei ding hile kipa thusei toh, bona kan chai ding ding hi, achai le chan geiya kikan ma nge tan. Hiche kin hung kibolna, tuni nikho a amasapen a, kin thempu a in panpi u, Pastor Mandoi, ama in jong hiche kin a kin thempu a lungthah peuva, phat ho jong iphatah a eilahpeh jal uvin ama chunga jong kipa thu insung mi thadang in kahin sei kit in. Chujongle, hiche kin ahung kibolna kipat a, toh le tham ding hihen lang, ipi lampi hijongle, eihin kithopi uva, insung mite eihin kithopi uva, sopi nunau hihen lang, chule adeh a, hiche khosunga, khanglai te ho ahin, khanglai te ho ahin jong, hiche itouna ding u, hall ho ahin, stage ahin, chule ijakai ho ahin, suhtup ho ahin, khanglai te ho kihou uva, nu le pa te, khosunga nu le pa te ahin, chule sopi ho, mi phabep in jong, toh le tham in jong kithopi uvin, nangho jouse tung cheh a jong, insung mi ho tung in, kipa thu kahin sei jin. Chule aban kit a, tuni nikho a, hiche kin a, hung kalsong a, sopi le nao, nu le pa te ho, ngailutna jal a, aphat man tong tong nang da ho uva, hiche ka kin mo hin sa thei ding a, hiche program a la hung kalson cheh jal uvin, nangho chung jouse chunga kipa thu kahin sei kit in, von chung sang pen a man jing ka Paul Pathen, na lungsetna le na phattheibohna nei chan uvin, hiche program kahin kibol uva pat a, nangma mapuina kachan uvin, phat bula katouna te jong nangma nei sanpeh uvin, jona nangma nei chan jal uvin, kin kahin thangvah masa ahi. Jesu. Insunga insung mite, insung mite ana tuna te jong. Tina la nan la kon he buni ke bana lim hon. Tu do le pa. Nang banga tar kipha. Em nei pha. Nang banga tar pi nei le pha. Dom to, dom to. Cha cha lang ho mong nu hen tauvin, boi la la eng tauve. Ei, ei. Nachunnu laigil a konin, chung Pathen in nahin vengin, nahin chingin. Tunin vangbohna ichang tauve. Vanchoi ngai um, tunin nachunnu le ngai tu. Najo, nasing sing ni. Ngai cheng ho le. Ngai chong te pi. Nalen gol ngai cheng ho. Chung Pathen. Gangtel in nacha uve, kati kit katou mana. Kaya ni mama kit. Jong tu lai ko dan ke. Ni ko te ni ngai la dan ni. Thil an kenpi ho chu ga kap hin kiti chu. Hale. Nekhoyang le aloinu kidontouna chunga, upate koma kachenauva jong damsel in phat ho neisaisah. Tuni hin neidan. Hiche kaneh u hin. Nasa dinga, vana le, ngailutna le kilungsetna. Ban ka. Hi na, akilom, akilom hi nei tipi hi vin lang na. Asa chu ana lhom kha ta, chi lo ahi. Chi lo ahi kan bol ahi ti chu na. Nei het thiam pi diu ahi o. Yama pa athi ka pe diu ka no ko ahi.